Nyob zoo na ib tsoom me phooj ywg thiab tsoom niam tsoom txiv tsoom saib txhua leej txhua tus na. Hnov hais tias ib tug phauj nkawd ob tug me nyuam, nkawd tus tub tus nyab ob tug me nyuam pawv no, lawv twb mus nrhiav ib pliag no es kuv lawv qab mus seb puas pom los txog nram tsev li cas na, es nrog kuv mus ua ke na. Tab tom tuaj txog ntawm kev no, tsaus ntuj lawm os. Tsam no twb yog 7 moos tawm me ntsis na, 7 moos tawm me ntsis lawm. Ces kuv tuaj mus seb ho lawv ho nrhiav puas laib li cas na. Nrog kuv ua ke mus na, mus nram tsev seb lawv puas tau los li cas. Me nyuam pawv no na, ob tug me nyuam, ib tug ntxhais ib tug tub. Tus ntxhais yog tus hlob no na, twb pawv tau ib pliag no lawm, nrog kuv mus ua ke seb mus nrhiav seb puas laib li cas na, thiab mus nram tsev seb puas pom los li cas na. Yog pom no los mam ho muab yees yees rau peb saib thiab seb mus nrhiav laib qhov twg, ho yog tsis pom no los peb mam ho mus nrhiav ua ke na. Neb tsis hais thaum ntxov ne. Es dab tsu nkawd mus dab tsi a? Ces kuv mus nrhiav ob lwm pem no pem lub tiaj no yeej xam maj do nus yeej tsis pom qhov twg li. Ces kuv twb rov qab los ces ib ntsis noj kuv mam rov qab mus ces ua cas ho nyob tib pob hauv kev txoj kev uas tav los mus li no yuav les los mus tau li hab yeej no nyob ntawm txoj kev nyiag nyiag no na, zaum tib pob ntawd no me nyuam no na. Neb tsis nyob ze no, txawm txij lawv coj mas yuav puag tim nab los yuav pauj nram tej nrad li os. Cov ob niag sib tuav tes lawm ces lawv coj thiab. Tsaus ntuj ne, tsaus ntuj ne. Seb koj puas laib, koj muab npawg xwb, kom lawv phauj xwb. Kuv tsis laib thiab as, yog ntawd tus kuv tsis laib thiab as. Hnub no laj yog siab tau no ces txim yuav cov poj koob yawm txwv no ua no kom koj los mus lawv ej xyab thov. Hu xov tooj rau kom ua txiv saib, ua txiv saib thiab mas. Ua txiv nyob nram tsev na, seb puas hu xov tooj kom ua txiv saib seb nws mus deb os nyob ze tej no no xwb lauj. Xov tooj hu, xov tooj hu ces cuas pab saib thiab. Hu rau txiv kom txiv pab saib xyab seb nws mus deb mus ze na, seb nws mus nyob rau qhov twg na. Hais tus me nyuam na ces yog hais tau qhov mus mus los, wb mus a maib, wb mus pem dab xyoob os, mus nram niam hlob no xwb ne. Tus me nyuam no na, niam nplooj tsis mus li, lawv tod nws tsis mus, nws tus me nyuam no mas yog nws tau kev, nws tau kev ua si kev loj no ces muab neeg coj. Muab kuv sau koj mam tham. Yam li kawg kiag los thaum 5 moos xav. Mas nws tuaj mus ib leeg, es mas nws wb mam rov qab mus ib leeg, ib leeg tshaj plaws li no ces wb mam teg mus pem dab xyoob no. Tej hu kiag ces pawv lawm, ntev tsis tau lawm no ces sawv daws lav ces tsis tshua puas laib. Yog luag saum tsheb ces yus lav los tsis laib os, tsis laib os. Ntshe nkawd tseem nrog leej twg tham tos. Luaj teb chaws no tsis tshua hauj lwm hais txog lub kuaj kas neeg na. Teb chaws Suav mas lawv thiaj kuaj kas neeg. Tsaus ntuj no ces nrhiav nyuaj. Tawv puag thaum 3 moos los na. Kuv mus pw saib nam ces los noj kuv saib saib nam hauv, ces saib saib nam ces hais lus ces tawm los mus ua si, ces kuv saib saib nam no ib ntsis ces kuv mloog ob tug me nyuam no ces yog tus twg yog ntiag to ces nrog ces yog tus no tha mus ua ke lawm no. Zoo li ntawd, zoo li ntawd. Ces twb tuag ntshai tas tom hab dej no. Kuv ntshai tsam los mus kom dej ntxav xwb os. Tsis mus, tsis mus, tsis pais ib nyuag li. Tsis pais ib nyuag li. Ces nws los hais rau kuv tias nws noj ib lub txiv na, kuv tias muab lub qab na, lub txiv na, poob xwb os. Hais li ces tawm los ces xyov mas nws hais li cas rau ces xyov nws noj lub txiv zoo li cas. Yog dej tsob txiv kab ntsuab pem mas. Paub. Tsob txiv kab ntsuab pem no mas niaj hnub mus xawb os, tiam sis mas muaj ib co tsis tau siav os, tsob txiv kab ntsuab no na. Txiv Fab Kis no na. Cov txiv nplaum nplaum luaj nkaus li txiv neeb. Ntawd dej tod tuaj yog li. Txiv yeem los, txiv yeem thiab na. Txiv yeem thiab. Coj ib lub rooj pem no txiv yeem thiab na. Txiv yeem. Ub. Siab loj, siab loj ces xav tias nyaj. Peb ob tug tom tsev twb li twb txawj sib tuav tes mus pog pem tsheej lawv tsev. Saib mas ib saib kawg thiab. Qhov kawg ib hais tas, ces kuv ib hais tas kuv tias nyob mus nyob tid kom ob tug me nyuam no muaj neeg phem thiab tsam ntsis ob tug me nyuam no mus taug kev qhov twg ces tab xab maim no ces tsis yog dag li na, neeg phem coob lawm. Txhob txwm, txhob txwm, sab tus me nyuam li. No tsaus ntuj ne, tsaus ntuj ces yus mus los tsis paub ne. Kuv tias lam yog ntxov mas paub mus, tsam no tsaus ntuj ces tsis paub. Twb xav puag tim nab tiv kev qhuav qhawv los mus thiab xwb ces paub nrhiav lawm. Tej zaum nws mus taug kev mus puag nram tej kev loj nrad mus puag tim tej xwb os. Hu nplias rov qab muab kuv hu ha. Tag kuv hu nkawd tseem tham xov tooj muab kuv hu rau kuv txiv ha. Yog kuv yog ob tug pem no, kuv nug koj ib lo tias koj pab saib cas kuv niag me nyuam yuav, kuv niag nyab niag ob niag me nyuam yuav ua si thaum 5 moos tsaus ntuj. Tsis paub li mus ua si no cas lawv tsis ceev faj thiab ces thiaj zaum nej zaum mus mas mus pem kev tsheb pem xwb ces mus nrhiav laib los, ces txhib no mus nrhiav tsis tau li lawm. Me aiv, tus muaj peb xyoo no, tus yau muaj ob xyoo no. Tus peb xyoo tus ob xyoo xwb. Tub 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 ntxhais, pab ntsuas seb mus deb los mus ze peb txhawj tsis paub nrhiav li os. Ua li ib yam thaum peb nrhiav niag txiv ntxawm tid dab laug tub, nrhiav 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 ces muaj daim lev nyob ntawm qhov rooj ces nws muab kauv daim lev ces nws muab npog nws ib yam ces peb tsis nco qab yaws daim lev nrhiav ntev ntev. Pab mus nram tej hav suab chim los yaws daim lev pw tib pob hauv npau taws tiag. Me nyuam mas nyaj nyaj. Ib yam xwb ces koj mam nrho nrhiav ces twb mus tu ntxhais tawm tom dej. Koj tib tab tais tuaj ces niam tais ces poob ntsej muag li na. Nyiaj noog na yaj laj, nws muaj nws ko taw na. Muaj nws ko taw na. Ces tus hlob ces tuav rawv tus yau tes ces ntab ntab hav dej, tus yau ces tuag ntxhais tas li xwb. Mus vog tshaj ces nrom ncees lawm xwb. Tshuav tib ntais ces tuag kiag. Ces muab diaj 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 ib nyuag rau muag tuaj, mus kuj cav tsis haum dej thiab los hais. Tiam sis nws tuag ntxhais lawm no no. No no ces txhav tas li. Nws txhob tsis tuav yos, nws nyiam nyob twj ywm, nws txhob tau kev txhob tsis tuav yos, nws no ces tuav yos tshaj plaws. Twb mus nrhiav nram lawv nrad tas na. Hais lub no, lub no ces laib, cov tab tab li no nws tsis pais os. Muab xyoo. Tsis paub hais, ib pliag xwb ces ploj ntais ces mam nrhiav ces taug kev ces xyov nws ua nws twg li tsis paub nrhiav koj ces twg li ne. Pab pab saib rau. Me nyuam dawb no kuv tsis tau luag zov li. Me nyuam dawb no kuv yeej tsis tau luag zov. Thaum ntawd tais txiab nkawd tu, xyov maj tuaj ti nkaus puag nram kev yas ntawd, yog kuv txhob mus tab laj los ces pawv kiag no, nkawd tus ntawd tab laj los pom kuv mam muab thauj los mus pem tsev xwb, nkawd tus ntawd. Tsaib no ntawd ntag lauj. Ces ob tug me nyuam no ces xam maj tau kev laws li ho, es kuv mam mus nrhiav los xwb ho, ob kev tau kuv tsis no loj no. Hais mas. Lawv coj mus rau lawv teb chaws ces lawv coj mus ua lwm yam li. Tsam no nrhiav tsis tau laib li na, ob tug me nyuam xyov mus rau qhov twg li lawm. Tseem nyob pawg lug tej no xwb, tsaus ntuj tsis paub mus nrhiav ces tseem nyob pawg lug tej no xwb na. Pw tsis tsaug zog ntag ho nrhiav tsis pom. Xav pw li ntag lauj. Yus mus los yog nws nyob ntawm tej yus tsis pom nws li thiab na. Coj taug kev puag nram tej ces lawv pom ces lawv muab coj nkag tsev. Ib yam dab tsi lus thiab na. Nws kuj tsis yog nyab tiam sis dab tsi lus na. Ib txhia ces lawv teb. Tej zaum mas Hmoob kuj muab pab ceev cia thiab. Tsis au. Quaj vwm vwm dub rau no los tej zaum lawv muab pab ceev cia thiab. Lawv ceev cia thiab, txhob txhawj thiab. Yog tias laib thiab. Yog tias mus rau kev loj no ces tsis tau tej kev me no xwb na, Suav tsis tuaj tej no na, kuv xav mas. Suav tsis tuaj tej no ne. Kev loj pem ces mas tsis laib os. Los mas peb Hmoob mus nkaus xwb tsis laib, muab rab phim muab neeg muab ceev cia. Paub, tsis li ploj xwb. Nws lub qhov rooj nws twb tuag. Nws mus hoob nab nws yeej qab qeeb hauv yeej pom. Nyob hoob nab nyob hauv hoob nab ces tij nam nug hauv nws qab cov lub qeeb lawm. No, no, yeej tsis paub, tiam sis mas nws saib mas ntshe yog muaj ib tug neeg muab coj mus nyob hauv lawv pom lawv muab coj mus ceev rau hauv lawv lawm es nyob rau sab hnub tuaj, tuaj no, sab hnub tuaj tsis xiam, tsis xiam li, nws no peb yog Hmoob xwb ne, tsis muaj Suav na. Hmoob niag nyuj pawv na yom, peb nrhiav tsis tau li, niam tsuas saib tias nyob sab hnub tuaj lawm, hmoob xa pov tim qhab qhais nyob pog qhab qhais cov. Tau mas ua tid lawm, ob tug me nyuam no taug kev no pais. Lawv muab ntes li yam, nws ua tib tej kev thuam no xwb na, nws tsis paub mus neb na. Kom laib nyiaj, kom laib nyiaj. Ntshe tus tub nws yeej quaj na. Yog lawv tsis coj los tsev no tsis paub los li lawm ntag na. Ua lawv pab coj rau hauv tsev ces Tag kis no tsov hais thiaj paub nrhiav. Me nyuam ntxhais mas tsis npaum cas, tab sis tus tub mas ntshe tsam nws quaj, tsis kam pw xwb. Xaiv neeg, xaiv neeg, me nyuam tub na. Ua si mas yeej tsis xaiv neeg li na. Ob tug ces nrog kuv pw xwb ho. Nws tsis nyob ces nws twb tsis kam nrog niam tais pw, pw xwb. Tsis paub noog li ne. Tsaus ntuj na, tsaus ntuj ces yus tsis paub mus noog na. Nyob hnub mas paub noog. Tsaus ntuj tiag. Txhob hais li ntawd, viv lawm ces ua xwb, txhob hais li ntawd. Nrhiav laib los lawm, laib lawm ces haj yam zoo xwb ho, txhob hais li ntawd kiag. Laib lawm ces ua, txhob hais li ntawd kiag. Wb noog, wb los txog nrad ces wb los noog hoob los hab ces muaj tias laib los no, ob tug pawv ob tug no na, ob tug me nyuam taug kev mus ob tug no, zoo siab tas tas yom. Nyob twg? Hmoob los Hmoob muab ceev cia tid los. Tsis muaj hwj tid os. Pais tid thiab txheeb tsam ob moos peb moos lawm nyob ib hnub no tid na. Ua neeg nyob na, kuv hais rau neb ces neb ob tug me nyuam no yog neb mus nrhiav los tej no ces neb yeej yuav poob nyiaj nrhiav los no thiaj no no na. Txhob sib sib ceg, yeej yog yus me tub me nyuam ib yam. Yeej yog yus me nyuam ib yam, yus mob siab npaum no, mob siab npaum no. Twb laib los ces zoo xwb. Laib los ces zoo xwb. Ob niag me nyuam no yeej khib khib dwb ces hnub no tod ces tsis ciaj li. Laib laib lawm ces zoo kav liam. Npaj tau no los yuav tau xov laj kab kiag rau mas tsis paub tis, tsis muaj hwj tid na, tsis tub los yog tid no na. Tsis ntes li no lauj, cov nyuam yaus yeej tias puas nyob ib hnub no ntawd lauj. Nrhiav pom lawm na. Nrhiav laib los lawm. 5 moos na, 5 moos, tau nyuj xib nraus los nyob ntawm tiaj no, ob me nyuam nyob ntawd no na. Tsis paub mus, lawv hais ntawd rau wb xwb, lawv tias pom puag thaum mus noog niam hlob Nyiaj Mus tus tub na. 5 moos niam hlob Nyiaj Mus tus tub nyob ntawm Thav Mas ntawd na, ob me nyuam ua si ntawd na na. Niam hlob Nyiaj Mus tus tub na, tej nus ko luag ntxeev nus xwb na. Tej nus ko luag ntxeev nus xwb sab. Muaj los mas, 1 moos me nyuam nyob ntawd na, es koj mus cia pawv thaum 3 moos no na. Nus mas, nus nag li ko na, koj hais nus. Qhov no mas lawv hais xwb. Qhov no luag haus laib es luag ntxeev nus xwb na. 4 moos tawm na es neb mus tsev na. Ces mus txog tom teb koj tsev kuv tseem kuv pau yog, tiam sis mas ub xwb los ib me pliag mam mus no ne yog. Ces ntshe ib me pliag ces yog 4 moos thiab 5 moos ntawd. Thaum 5 moos no ob me nyuam tseem nyob ntawm tiaj ntawd na. Niam hlob Nyiaj Mus tus tub na, koj mus hais tias twb laib me nyuam los ces zoo siab xwb. Kav liam. Hais rau lawv wb sau wb tus npawb, wb sau nyab tus npawb rau nws npab ne. Yog no ces nws mam hu, hu lawv kuj thiab, mam nrhiav ib tas kom neeg nrhiav nws thiab puas pom, Kom nws txhob hais lawv. Ib tuaj nyob ntev lawm ces ib nrov rawv nws lub hab ntawd xwb ces thaum 3 moos lawm mas. Yog tias dhau no tsis tuaj los nws coj mus pw thiab xwb. Li cas los tsis paub, muab me me nyiaj mus pub lawv xwb mas. Peb hais dab tsi no, dab phem luaj li. Nej mas yeej phem yeej khaum no. Qhov tseem ceeb, laib los tub qaug, tsis laib los tub qaug. Qhov tseem ceeb mas wb mus no mas wb tsis nqa nyiaj thiab yom, ces yus ho tsis tau muab thiab tiam sis mas peb nej ho, cas no los muab ntxiv rau. Es lawv ho tsis yuav no los kuj kav liam. Nto plaws pem tiaj los, nto plaws pem tiaj lem ces rov qab rau toj laug tod. Qhov lem kiag ntawd, qhov lem no ces lem kiag ua lub tshib no ces nyob kiag ntawd. Pom xob niag kwv, xob niag kwv nyob ntawd ne, xob niag kwv tuaj tias, yog nej tej me nyuam nej tsis zoo li. Ces poj ntias niag tub niag nyab li, koj ces kuv paub zoo lawm. Lawv paub mas thiaj npliam zoo mas cov ntawd Hmoob Yaj mas. Xob niag kwv na. Paj ntaug cov tub nyab mas. Cov ntawd kuv twb tsis tau paub.